Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja dase ziyán news eriya, ziba UN or special envoy ziba niki Bormalla buli asé, Mister Antonio Guterres or dase special manúic, ziba Miss dase Christine, ziba Soshinar Bokiner. Hiba Bormat visit goronor maze, Bormar ziba Union Minister asé, Relief and Resettlement Minister Doctor Wo Min Aye, ibar loiyore Arkanor manúic zin displacement okkol asé, zin niki IDP camp okkol asé, endilla Poktu maze asé, Mebung maze asé, endilla Situ maze asé. Inore dase displacement hótom goribolla buli, close gori felaibolla buli, IDP camp close gori felaibolla buli, hibattu ze uggwá proposal Borma government ore diye, ibare dase implementation goribolla buli, ibare dase kamiyabi goribolla, Doctor Wo Min Aye dase misá hásá okkol hoór. Kiyólla misá hásá hoódde hoile, Miss Christine Sosina Bokiner hoódde ibar dase, ibar power beci. Ibare zodi Bormaye átot rakí faijje de óile, Rohingyar mamala iyanor maze Borma hóñc faibo. Kiyólla iba Secretary General or special manúic, ar iba dase zin niki report okkol loiye, inore Security Council or maze Kaba Kula Samagar dase ziba niki Lunsuri Council asé, ere zaiyore iba briefing gore. Report okkol inore, Bormar uore report okkol brief gori fare ibar, ibar power asé, ibare time diye. Toi etolla ibare dase átot rakí faille itarar faida ódde etolla. Iba niki Relief and Resettlement Ministers, Doctor Wo Min Aye, Arkan State or uore dase hás gori zimmadari adai goredde ere bútore. Toi hoódde ki ASEAN decor assistance, tarar zin niki musaada okkol in homaiyer, aró musaada okkol barai dibolla, ar UN ottu dase partner óiyore development goribolla Arkan State or, ar yar bade repatriation process kúli dibolla, repatriation goriyore manúic okkol ani faribolla, yíanolla buli dase tara hotá okkol solar. Toi Bormaye dase yar bútore Bangladecor ziba niki Bangladecor ambassador Rengunot asé de, ibare dase joldi tara dase joint working group or boithokore goribolla buli tara faisala lor. Toi itarattu dase dore dóijje, tarattu Rohingya refugee okkol hámaká decot loi za forer. Toi inore hondilla gori nibo de, dec itta no banai, Rohingya no di, Rohingya zanne. Toi endilla jinis okkolor uore tara dase bout discuss okkol gorer, endilla kúla hala hóbor okkol aiyér. Ehón tara ICJ r de pressure, iyanor maze tarattu hoile cúrur maze implementation gora foredde óile, genocide bon gora foredde óile Rohingya refugee okkolore Bangladecot loi za foribo. Toi inor uore tarattu hámaká beci bawa foribo, tarattu beci ham gora foribo Bormattu. Rohingyare Rohingya citizen diyore full fledged citizen di decot loi za foribo. Ehón Rohingya refugee okkolor uore moto gori añára onora zodi tiyari de mozbut gori tiyari de óile, incállah añárar hók, full right, full fledged citizenship, añárar fura hók okkol, right okkol beggún faiyum. Insaf or maze de Borma baijje baijje. Genocide hámaká proof óibo, iyanor maze tara bazibo bazibo. Bormaye zettok iya gori salbazi goribo gorok, iyanor maze añára dase, tarare dase, ikka añára iyan óiyum. Kiyólla Miss Christine Sosina Bokiner ibare dase nize iyore zin niki Bangladecottu zar buli hoiyore hodin 26 zon, 30 zon endilla endilla, tokoriban tara 570, 80 zon foijjonto manúic giyé de report okkol dahár. Toi inore loi zaiyore ódode ibare yo dahár. Toi endilla report okkol tara dase der. Toi inor zoriya manúic in añárar koum óiyore Mogor saat dedde eriya, Bormar saat dedde, Yuhudi okkolor saat dedde. Añárar Rohingya hodun untu Bangladecottu Bormar zadde ya azi na. Híine, híinor zoriya fura Rohingyar hók no faidde añára. Inolla buli añárar right no faidde, inolla buli añára tiyai no faridde. Toi zodi añára Bangladecottu Bormar maze manúic faradde manúic inore bon gori faittam, in to añárar ekkán dhoóñr, añárattu mukabela, añárattu dhoóñr ekkán dase e mamalare face gora foredde, añárattu in loiyore challenge okkol mukabela gora foredde, cúde manúic inor zoriya añárattu noóile attention sára, hono tension sára dase añára bout age zagi faittam, kintu e jinis inor zoriya Bormaye dase tarar muk foórodde. Cúde tarar cokol, tarar siyara, tarar mu foórodde cúde añára onorar zoriya. Añára onora untu zaiyore tarare muk foór gori didde. Toi in honodin Rohingya ói no faribo, toi Rohingya tui iyan ba hoa foribo. Aijja UN or maze tara report okkol dedde beggún, tara sabut okkol dedde, añára onorar. Toi añára mori zai giyé na, añára kurbani diya cíkiyé na, Rohingya koum kurbani diya cíkiyé na. Añára sadaran kurbani dibolla ódde toiyar noi, sadaran kurbani dibolla ódde toiyar noi. Añárattu military añára guli mari faribo, guli maille mori zai imbi diri, cóhid ói diri. Toi to Mogor, mane, hozar mora no moriyum. Oinno decor háñce háñce zaiyore mora in to hozar, hozar mora. Nizor decor maze, nizor wotonor maze guli háiyore cóhid on, iyanttún ar dhoóñr ham ki asé? Cóhid óiye na. Tar basó añára misá hotá no hoiyé na, ók hotá hoiyé na. 500 maijjodde, military maijjodde en hoiyé na, iyan de añára hoi no farir. Añára hode gulir tole, añára to en hoó fore, gulir tole no, tuáñrare golar maze suri dile de hoó foribo. Aijja 31 tarík Januari, cúkkurbar, Busidongor Lamattú Ferulla hoó de zaga yían, yíanoré Ruáingga hotár mazé Ferulla buli hoó, Ferulla, ar Bormá hotár mazé de asé Céndong buli hoó. Toi zaga yíanor mazé Mog bagi ar Bormar militeri tará de asé hár thaimot ektif táke, otor táke. E thaimot Ruáinggar inisent, niroforad Ruáinggar maiyafuaindóre hono hosúri sára górot góliyóre athá athá de asé rep goríyóre, zulúm gorí, ottiyacari gorí, ijjot háni goríyóre de asé, aró maiddór lut ókkol, endilla sór saman ókkol lut gorí baade de asé giyé goi. Toi Ferulla hoó de yían onoráre hoóidi, Ferullar oçá hoto asé Zaditong, eçá hoto asé Segon Kuasong, Mottibus Fara, Uá Moigga, toi eçe mazé, eçe de asé Mog beci, Musolman hom, Musolmanor gór hom. Toi ehón Musolmanoré, Ruáingga Musolmanoré barbar, barbar tará target goríyóre, e inisent maiyafuaindóre, manúic ókkol dhoore, tará dhoore manúic ókkol gór bari sáriyoré, taráttu zagói forer, endilla halot foida gorí felaiyé. Toi foila cúrur mazé añára Ruáingga Right Team Organization e yíanoré kondem gorí, inisent jenerel pablik ókkol ziínoré basaibálla hátiyar dóre, aijja iín hátiyar dóre ókkolor targetor mazé Ruáingga Musolman. Ehónor thaimot Ruáinggare basaibálla, Ruáinggare sóolibálla UN or peacekeeper, UN or peacekeeping aman force beci importance. Añára UN ore request gorír, ICJ re request gorír, joldittú joldi Ruáinggar ziín niki salakottún aró bec Ruáingga decót roiyé taráre basaibálla, tarár zanor edde malor hefazotolla, joldittú joldi de asé UN or peacekeeping force diyóre taráre safety edde security dibálla. Bormar government tará classic liars, tará misá hotá ókkol hoór, taráre de asé, tará Ruáingga koumoré zanor hóti gorér, malor hóti gorér, Ruáingga UN or de asé ze court or ze ekkán order nama yíanor hélaf goríyóre tará de asé Ruáingga koumoré de asé target gorí goríyóre de asé zanor hóti gorér, malor hóti gorér, ijjotor hóti gorér, yíanolla buli añára full dabi añárar joldittú joldi Ruáingga koumoré basaibálla UN or peacekeeping force, United Nation ottu de asé joldi urgent Ruáingga koumoré basaibálla ekkán de asé joldi ekkán faisala goríbálla UN or mazé zeddúr fari eddúr añára kucíc goríyóre e jinis yíanoré highlight goríbálla añára kucíc goríyum, añára zari rakíyum. Hétolla hoóidde zibá óibok, onora himmotor sáte nizor wotonot tákiba, wotonottú loribár kucíc no goríba Ruáingga koum. Ehón de asé gronottú Céndong village ottu riya. Toi ehón report ziyán fa giyé riya, report yían motafek sóiyi report de asé faiyí, faiyí de uggúa de asé Abdul Cúkkuror bou Hotbanu, 40 bosór, ze duwá maiyafuaré rep goijjé riya, Arkan Army ye. Toi aró farailla manúic ókkolóre maijjé, baade de asé thiañ foicá ókkol lut goijjé, zon sompotti ókkol dhahati goijjé, endilla goijjé. Toi uggúar nam óilde, beçar nam Abdul Cúkkur, bour nam Hotbanu. Toi ar uggúa óiye de beçar nam Somiulla, Mistiri Somiulla riya, bour nam Zoliya. Itarare de asé rep goijjé, itarare de asé zulum goijjé. Toi itara nizor koumolla buliyóre de asé nizor ijjot diyóliyo farar mazé de asé thibi roiyé yíanoré, ar tara ehón beci atongkor mazé dhorot asé. Toi añára de asé tuáñrar e monot yad gorír. Ar ze maa boinain de asé aijja edún kurbani de, tarare añára hátta yad gorí gorí. Toi yían de asé añárattu e report ziyán faiyí yían onorar muntu tuli dóijji. Toi Ruáingga koumoré hoó zadde eriya ekkán na ekkán ferecani Ruáinggar bútore. Toi goto hailla raitta de asé Balukhali 1 or mazé B-26 blokor de asé mazi Naser, Naserore de asé logil goi, Naseror bafor nam Zokir, Zokiru. Toi loizaiyóre kemor mazé obizan salaiyóre de asé rep battalion e de asé dóri loizaiyóre. Toi koros faiyar di aijja de asé hospitalottu postmortem goríyóre de asé ehón foóñsai diyé. Tóile Ruáinggar bútottu dóri loizai, obizan salaiyóre dóri loizai, kem 26or mazi Naser, ibare dóri loizai, Balukhali 1 nombor kemor. Toi ibare mari koros faiyar diyóre, baade postmortem goríyóre, aijja ehón foóñsai diyé. Toi tara de asé fulicottu report dedde, ekor 60,000 de asé yoba loiyóre dóijje, bordaror mazé, gulagulir mazé, tare de asé mari félaiye en hoiyé. Tóile Ruáingga koumore faik mara hó marer deri. Toi kiyólla marer? Rohingya koumoré toi hámaka Naser hoódde íba, íbaré raitta obizan salaiyé, obizan salaiyóre baade íbaré kemottu bis 26 ottu, Baluhali kemottu riya, 1 nombor kemottu B26. Toi blokottú dóri loi zai. Toi crossfire di mariyóre ehón íbaré bordaror mazé faiyé. Bordaror mazé dase yaba tablet loiyóre dóijje. Héçe dase gulaguli óiye de, héçe dase mara giyé en hoiyóre news ma leikké. Tóile ehón moiror baade kemor mazé lac foóñsai diyé de riya. Toi Rohingya koume zanibálla, onora muntu news iyan tuli dóijji.